Kia hoki kōmuri ake anō te titiro ki te whakataetae kapa haka o te motu mā ngā kura tuatahi i tū i tēnei tau nei. Kua kite kē tātou i ngā kapa i eke ki ngā tūranga tuatoru, tuarua anō hoki i roto i ngā rā tata nei, ināianei anei te kapa i eke panuku. E hoe nei te kapa puawai i tō rātou waka ki te wikitōria. Kei te harikoa toku ngākau, kei te wiriwiri aku ringa, aku waewae, engari kei te mihi atu ki toku rōpū. O nā kapa 38 ko Hoani Waititi tērā i nākaunuitia e nā kaiwhakawā, kia tapaina ko rātou te toa o te mana kuratahi. Kua paraketi tātou mō tētahi wā roa, ā, i heke mai te werawera i roto i ēnei wiki e waru. Kua whā nā wā i toa ai te kura nei i tēnei whakataetae, nō reira he aha rā nā kōrero muna? Kia whai ai i ō mātou pūtake mai ō mātou tūpuna, kua hinga atu. Engari ko te mea nui he whakaharatau. Ia rā, ia pō, ia haora, ia miniti. Ko rātou nā toa mo nā ruatau e haere ake nei. Kia tū anō te whakataetae ki te rohe o Mātaatua hei te 2000 nahuru mā toru. Ka parta whai te karere.